Good morning, best kids. How are you? I'm also good. Thank you. Best kids, in this week we will learn how to listen to the others. Now, we will practice it in our morning devotion to listen His words and to listen our devotion. But before we listen, let's sing together. We will start our activities with our prayer. Let's pray. Lord Jesus, thank you, Lord Jesus, for your kindness, for your goodness that always fulfill our life, our heart. Lord Jesus, now we want to surrender our life into your hands and we want to listen your words. Please bless each of us. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Our Bible reading today is taken from 1 Samuel 3 verse 1 until 10. 1 Samuel 3 verse 1 until 10. Samuel terpanggil. Samuel yang muda itu menjadi pelayan Tuhan di bawah pengawasan Eli. Pada masa itu firman Tuhan jarang, penglihatan-penglihatan pun tidak sering. Pada suatu hari, Eli yang matanya mulai kabur dan tidak dapat melihat dengan baik, sedang berbaring di tempat tidurnya. Lampu rumah Allah belum lagi padam, Samuel telah tidur di dalam bait suci Tuhan, tempat tabut Allah. Lalu Tuhan memanggil, "Samuel, Samuel," dan ia menjawab, "Ya Bapa." Lalu berlarilah ia kepada Eli serta katanya, "Ya Bapa, bukankah Bapa memanggil aku?" Tetapi Eli berkata, "Aku tidak memanggil, tidurlah kembali." Lalu pergilah ia tidur, dan Tuhan memanggil Samuel sekali lagi. Samuel pun bangunlah, lalu pergi mendapatkan Eli serta berkata, "Ya Bapa, bukankah Bapa memanggil aku?" Tetapi Eli berkata, "Aku tidak memanggil anakku, tidurlah kembali." Samuel belum mengenal Tuhan, firman Tuhan belum pernah dinyatakan kepadanya, dan Tuhan memanggil Samuel sekali lagi untuk ketiga kalinya. Ia pun bangunlah lalu pergi mendapatkan Eli serta katanya, "Ya Bapa, bukankah Bapa memanggil aku?" Lalu mengertilah Eli bahwa Tuhanlah yang memanggil anak itu. Sebab itu berkatalah Eli kepada Samuel, "Pergilah tidur dan apabila ia memanggil engkau, katakanlah, 'Berbicaralah Tuhan sebab hamba-Mu ini mendengar.'" Maka pergilah Samuel dan tidurlah ia ke tempat tidurnya. Lalu datanglah Tuhan, berdiri di sana dan memanggil seperti yang sudah-sudah, "Samuel, Samuel," dan Samuel menjawab, "Berbicaralah sebab hamba-Mu ini mendengar." Amen. I want to listen. Best kids, please see the lyric. Teach me to listen like Samuel. Teach me to listen like Samuel when you call me like Samuel. God call my name, give me a task. Teach me to listen like Samuel. Teach me to answer you like Samuel. Lord, you speak, your servant hears. What also thy commandments I will obey immediately and tell your words like Samuel. Now please answer the questions below. What does it mean to listen like Samuel?
Yeah, Samuel always listened to God's calling. And number 2, what does it mean to answer like Samuel? Every time when Samuel were hear God's calling, Samuel always answer it. Best kids, listening intently is a good example of how to be like Samuel. We also need to answer well with kind words and smile. Let us listen intently and answer well like Samuel. Anak-anakku, hari ini kita diajarkan untuk belajar dari Samuel kecil. Bagaimana dia mendengarkan dan menjawab suara Tuhan. Itu juga yang harus kita lakukan ketika kita mendengarkan dan menjawab pertanyaan atau suara di sekitar kita. Seperti Samuel, dia selalu menjawab dengan baik, dengan kata-kata yang sopan ketika dia mendengar panggilan. Kita juga harus menjawab dengan kata-kata yang baik dan sopan, dan juga dengan senyuman. Mari kita mempraktekannya dalam kehidupan sehari-hari, dan mari kita minta Tuhan untuk menyanggupkan setiap kita melakukan kebenaran firman-Nya. Thank you, Lord Jesus. Now we want to start our activities in your name with our grateful heart, with our joyful heart. In Jesus' name we pray, Amen. Thank you everyone for being attentive and cooperative for this morning devotion. And don't forget to do your activities that related to HORNAS, Hari Olahraga Nasional, and also to receive the material from your teachers. Good morning. God bless you all.